Karbi Anglong lake Sixth Schedule ahavar inglong aso kalidet atum aphan abangke longle phelang nangkelongdunji lapen kipinangji aron amatsi ave. Bonta non Karbi Anglong arlo kedo inglong aso kalidet atum abangke apharo pharo alongle amethang amen pen longle namsi longle patta sitame pipon aretlo. Bangso aputhak Karbi Lo Charli Asong mate KSA lapen Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen mathaponsi Therepo niphai 14 arni Phuloni Revenue Circle asai hem along ASO lapen ARO Jojo Terang aphan pinpur alo pajirdam. Kepajirdam pinpur alo along kejongdun ateng ke Karbi akhei atum bang keche aso aphan longle kejor ke batpiklo. Party chipupepin, dhorom chipupepin pen khei si ilitum halabangso a-movement kangthur sangse angko puthot la-an sangse ilitum chesong thurap pen nangkokpo. Lasi nelitum sitame Karbi Lo Charli Asong atum sitame alanglitum alamchak abangke semi langdang aso paman melo klemvekpo pusi nelitum ningthelo. Laso ajoine si non nelitum sitame alanglitum alam aman peng pisi nelitum non sitame ingsamdunrilo. Tame non alanglitum jongsi halabangso alanglitum alamchak jongsi keklempon thekthedet pulo tangte chu kedamtang kachesong ansose si non abangke kachesong abang pangtangpon nangkokpo. Laso ateng pen circle asai hem along kedo ARO atum sitame chini pame keche kebe aso aphan abangke longle patta pilongle puta sitame longle apatta abangke pekponbomlo. Lapen anparta Karbi so-arlo atum bang akhei aphan jongsi chepachorlo pulote Karbi akur mate apo apai akur abangke chetok longlelo puta lapen longle sitame nampon longlelo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke athengno ningjepon. Anjot kali nelitum Karbi Rong Asar atum kecherai tang do, akhei kaprek aphan ke ladak abangke NOC ta pidongle lapen ke ako so-arlo atum sitame pini bang akhei aphan dokok pulote labangke alangli adam asar choklo pulote labangso akur ajon ke chetok longlelo, api apo akur ajon abang chetok longlelo. Jene non Kosari atum punoi ba Bengali atum punoi ba kaprek kaprek akhei punoi pinan dolo pulote alangtum akur chetok lo, hapa poning apon son hatsi pini labangso theklonglo ilitum Karbi akhei atum, Karbipi atum bang aphan kedo amethang akur ajon pen si longle patta nampo asomar atum aphan, Bengali atum aphan ba kaprek kaprek akhei atum aphan la kepadolong lapuson theklonglo, lasi laso patta pini atum ke kecherai tanglo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.